Gardom pini prime time along penili sami mirina ansepi pini bertang ton pen chethanam sina Karbiang long Racharia long Klamalong regional Racharia song aja kong kangtang nai polote non amatki EPHLC mati all party hills leaders conference asong henlo Bonda bang so asong along kangtang kring alam jai sarpo angtong ingtia phan pini ada por phai kebra achitim apor malom Dipu judiciary court along pen Dipu raikom sakhiatum ingnang poncheklo EPHLC mati all party hills leaders conference asongja po mati alam jai sarpo angtong ingtia phan raikom sakhiatum Dipu judiciary court along pen pini kangnang ponchega jok Karbiang long adang pialong hur chodun an pinlo alang liphan kepajok dunji aphan pura Karbiang long ahempi Dipu rong so pialong han pe chojor asarpi maratum do an chetodun si angtong ingtia phan district jail along an kepon abolero khangpring an pinlo Ada por hut angtong ingtia phan raikom saikhe tu nep ingnang pon tet penapi manja police station along an pon detlo Bonda manja police station along pherangke tum ke pale duna hut angtong ingtia phan pherangke pen karju ponji aphan anta apor pipedelo Bonda Dipu court along ke wana hut pherangke tum arjudun bor ilo bangso hut angtong ingtia hin pen kache than pona tengke nephan raikom saikhi nangke panepke Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang abidi pusi akoi pipon Hai lo lagi, so tulisan orang kalau nominasi ke file itu lalu alang tu magari pilu cok, arom ini sih kan naik mati, tapi lo kurang dah ikut tingkok malah. Asal so join ini sila, nona ke dengi pula. Tulisan orang hadi la CM la ke man itu lagi. Karbiang long, pan ke cendek ke di, koi. Pan cendek mati dia, hang kata cendek ke bangan cendek ke. Angtong ingtia phan raikom saikhi tumpen kinep kangnang pona lampen langdam pulote kedamtang Karbiang Autonomous Council kilik ahut bithung reng thama constituency along abangki CM Dr. Tuliram Ronghang alam toy ateng pen EPHLC asai hemdo anta freedom at lapen election ahut nilitung polling agent atuma phan kitheng kijok anta dolo la sojok bang pharo aphan nilitung lam hoi hidamlo Bonda halatuma phan ke nep ingnang nisi nitumalam jai sarpo aphana bangsi nep ingnang ronglo lasi law and order atum lake BJP a law and order atum pinaklo pusi APHLC asongja po kursing timongpen ningje pon বিথুঙত যেটো ঘটনা ঘটিছে আমাৰ APHLC দলৰ পৰা অলৰেডি 100 জনত আমি কেছ ফাইল কৰিলো কিন্তু আজিলৈকে এৰেষ্ট কৰা নাই বিথুং সমষ্টিৰ এইটো কিয়ৰ ওপৰত এফআইআৰ দিছিল কিয়ৰ আমাৰ যেটো APHLC যেটো ইলেকশ্যন সময় মডেল কোড অফ কন্ডাক্ট যেটো আমাৰ যেটো APHLC অফিস তেওঁলোকে গোটেইখিনি ভাঙি দিছে তিনিবাৰ হল তেওঁলোকে ভাঙা আৰু আমাৰ APHLC দলৰ জুৱাৰ ইলেকশ্যন যেটো MSC ইলেকশ্যন সময়ত যেটো পোলিং এজেন্টক উলিয়াই পে ঘুৰিয়াই মাৰছে এইটো এগেইনষ্টটো আমি কেছ কৰিলো টিমৰ ওপৰত কেছ কৰিলো এই যেটো গুণ্ডাবিলাকক সেই গুণ্ডাবিলাকক আজি কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যেটো ল এণ্ড অৰ্ডাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন তেওঁলোকে আজিলৈকে এজনকো এৰেষ্ট কৰা নাই এই একশ্যন লোৱা নাই সেই একশ্যন নোলোৱাৰ কাৰণে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আজি কিবাটো সুবিধা পাইছে যদি সঁচাকৈ যদি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন যদি একপক্ষীয়া যদি নকৰাহেঁতেন যদি দুইপক্ষীয়া যদি কৰে তাৰ আজি এৰেষ্ট কৰিলে কিন্তু আজি কাৰ্বি আংলং যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো বিজেপি দলৰ এইটো কিবা ল এণ্ড অৰ্ডাৰ আৰু এইটো আমাৰ যিটো ৰাইজৰ যিটো কিবা নহয় আৰু Piniarni methangarai kece hangji aphan anta Karbiang Autonomous Council kecari atum apor nang pipe. Nilitum akace song lage Karbia khai atum aphan ningi sivet kedoji aphan si ce song bom. Lasi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang setame Karbi. Lasi methanga khai hijan aphan kepanep waret aputha CM Ronghang aphan ningkang samse cepaklang pon. Angtong inti kathar ilitum kecing honnai spokesperson phanse pini nepon delo la penning duk pik lo pini an arni ilitum thang bang phan pasung sepin pen ilitum a right sikache hang pini an a right anta che hangi phan anta apor nang pipe det la sining duk pik lo sar tuliram rong hang phanta la pen alang ni kachuma tha akam anta ning duk pik lo la puson ili inlong athai isi vet aphan se angli kinep re
ke ping chong ada thap ping chong thap ada la puson ni ning duk pik lo la pen nang li hemonto sa phanta nang li kai ke ta jelang krik la si nili tum chini lo je la bangso abidi ke nang li haladak pen si en pon lo pusi nili chini lo la si nang li sitame inut inglong a khai la pen inu la CEM pulote nang li ke la bangso karbiang long adicho polo tante nang li matha pa mesi la bangso kam klem nei polo nili tum ke nang li so aphan si nili tum ke chesong tante ko pipo si nang li nep thabaren ma ning duk piklo nili hin pen te ni tum la women wing sum am ke nili tum chesong thepji la pen chesong bomji हमरे नो नो तुलिराम रोंग है अबर के गाड़ी पे रुचो আজি তুলিরাম রঙে দায়িত্ব লব যদি আংতং দি খালু Bangso puthak APHLC amai phuje ai kathar pen pherangke amai longkaning je pona tengke angtong ingtia phan ke pane ba bangki BJP atum lapen la solong abidi lang no bangke karbiang long district abangke bongo bhumi ke pamanji aphan bongo sena lapen RSS atum abidi kanglim lopusi ningje pon চৰকাৰৰ নেতৃত্বত হৈছে বুলি ক'ব বিচাৰিছে হয় মই অলৰেডি ক'লোঁ এইটো সম্পূৰ্ণ বিজেপি চৰকাৰৰ উদ্দেশ্য এইটো তেওঁলোকৰ অবজেক্টিভ আৰু এইটো তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো কি কয় সমাধান কৰিবলৈ তেওঁলোকে কৰিছে ষড়যন্ত্ৰ হয় এইটো বংগসেনা RSS সকলৰ ষড়যন্ত্ৰ হয় এই কাৰ্বি আংলংটো বংগভূমি বনাবলৈ এইটোৱে কথা মেইনলি এইটো আকৌ বেছি কথা নাই এইটোৱে কথাটো মেইনলি কথাটো কাৰ্বি আংলং বংগভূমি হ'ব লাগে এইটোৱে কথা itu mana pacere lo lasi rat atum panik pacini kamtum ke jong si nitum APHLC amunit alidar la pena worker tum panjong si ko nak ni akisum bepo ke ap kapiti ke job polate lage ilitum kado eta chini nang ko lage BJP sarkar bongo sena RSS tume koris ke claim lo usi tum chini nang ko la pe alang litum si adai chi enang ko Angtong ingtia phan no nama dipu thana long case number GR 517/2012 under section 188/269/270/336/353/506/323 IPC section 832 JJ Act 2015 atengpen owi kimia phan ke phalang no law and order aron karkan aron aphan kilang ren upen danglok kaddu kawe sonsir kep an angtong india phan lam hoy pabon ponlo news report long sodar ingti karbing long live Kidam tanga por ho Jio Digital Fiber Private Limited ahin pen hamren pen khandulia dak optical fiber cable kipip ji aphan towar pi akungkung JCB pen longle papursi cable piponlo bonda bangso hut hamren rong sopia long towar ke hinuan anchot kalisi power block asemar tanga towar anda JCB pen pahinu pontu bom Lasonsi Prime Minister Narendra Modi pen det pia dangalong Digital India ke pamanji aphan pangdak ponlo Bangso ke pangdak along ke papi hup ni jangkar bianglong district sitami mesen a network ke palong ji aphan pura Jio Digital Fiber Private Limited pen optical fiber cable mate OFC longle alo ki pi boma sonsi hamren rong sopia long sitami bangso cable pi ponlo bonda bangso cable ki pi ponji aphan JCB pen longle ke pahut ponahut rong sopia lo kalili kalanglang adim anta ke pahut pon erajok hamren along towar ke heno anta kalilang nona banki anso sesi hengno pon muchot anpinlo Bangso long leki hut pona hut towar akung pendang lok kulat kaching lu madim auto stand along pendang lok power block asemar tangadim along anta kipur edajok hamren arada tu ningkang samsi chepaklang pon মানে চিং তৎফ্রং পে চিং বাই লং সি লা বাংসো কাহিনো দাগাদিম কে কায়া তেং চেসলাম নাই পুসিংলি তুমকে ke hang lasi non he jong tan committee chairman da nili chingki long tan committee phan thangna da permission ki hang ta belang lang litu non ta tan committee long da tum chingwai sai si do tan committee ke chari tum ta lasi ladak without permission be ko song la tum nang claim de lo network ke hok lo ni tum nang wek pu ta systematic badak nang claim pulo te la rat phanda harassment pironga abang ke ni tum chechak che Tong sekot pen kapahino atowar adim an puthot kachesemar thu eji aphan Jio Digital Fiber Private Limited atuma phan sotak pen pachini pon
lasi administrative atum si tamel laso apu thak bangke strictly kene enpon nangji lasi alang tum pini benceng logo bangke labang so atwar kaheng notang atwar long le thotsi naru nanga paheng no thu apot nili condemn pe melo asi ake hai tuliram rong hanga phantame chuning rilo je labang so network line ke wana bangke me sen pen ke wanji phansi chuning rilo Hamren Ben Daniel Hi Carbing Long Live. Sot Recho Youth Club atum Chepatir Piponsi Education Awareness Kam Felicitation ajai me kedam tang wo signify thongkep ani gangsam por phai plia por malompen Sot Recho ME School along Pining Surihini ra inkora hini aningkan Higher Secondary lapen HSLC asalang ki unduna tumapan karcho ponasai kedeng. Sot Recho Youth Club amai phu Raju Ingleng pen kachepahem phu pona mai long chunbang Dilip Teron pensi mai athipi lam than pajirmi pon adun tholang li pen amatsi kachitong dun aluhi ke pachinya por en ponlo mai long aluhi aman pen Sot Recho rong asar anan kiling Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundar Ingti KSA Bokajan District Committee chunbang Desoi Teron atum chetong dun mai long chetong dun aluhi KSA BDC chunbang Desoi Teron pen HS lapen HSLC asat lang ki undun atumaphan churo pajir pon lapen ahirjume pajir dun lapen angpar ke HSLC asat lang abangke avedet tahailo anpar ke HS pensi chengpo lasi satlang kachepa undun amu mara tumaphan mesen alakha kachepa long dun jiaphan bor I jiaphan chuning ripon lapen HS pen karbi MIL subject an pen kichar lipon jiaphan RD ki lipon jiaphan ta chuning ripon lapen non ke Karbiang Autonomous Council pen APSC ke Charlie awar saita dolo lasi labangso awar saita ke endunji aphan than pajirmi pon bangso amay long kachitong dun aluhi atum arideng pen HS lapen HSLC asat lang ki undun atum aphan manpeng ke do Karbia poho lapen certificate pajir pon kadu kawepang rumpet Sot Recho hawar pen HS asat lang along ki undun bang crazy lapen HSLC asat lang along ki undun bang troxy atum aphan Archo ponsi mesen pen pachun ponlo Bokajan pen anantirang Karbiang Long Live. KSYC Haurakhat Regional Council atum akemang aputhak Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pinpur alo kepajir damateng pen Haurakhat Education Sub Division ke parlo a college along pinning aningkan pen amatsi science stream lapen commerce stream ke Charlie awar sai long week popusi CEM lamchak chipidun kedamtang wo signify thongke bani KSYC Haurakhat Regional Council atum Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pinpur alo ke pajirdam pinpur alo along ke jongpon lake ajak dingklui pen KSYC Haurakhat Regional Council atum akemang pon mate ke hangpon bom Haurakhat subdivision angkang college along prabjin pen science stream lapen commerce stream padovek nengji pusi CM arideng pinpur alo pajirdam bangso pinpur alo ke pajirdam ahut CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen alang lituma phan ning pathir kluk alam the chechak dunlo CM Dr. Tuliram Ronghang kachechak dun alam the laki pining aningkan angbongsi Haurakhat subdivision angkang along kedo a college along science stream lapen commerce stream ke Charlie awar sai piponvek popu nang chakdun lopusi KSYC Haurakhat Regional Council amai pu longsodar ingleng kongchun bang edison tokbiatum than pachini pon an kuchupa penang stong pot itung Karbisten and Youth Council Haurakhat Regional Council hin penang tuman akil upilo tetan tenin tunang tuman nai phalam thibang lalo ketam tangar ni Dr. Himonto Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Phan memorandum pesan thot pini nilito Haurakhat Regional Council team pen Karbiang Long Chief akhai Dr. Tuliram Ronghang Phan itung memorandum submit lo thipi bangke Haurakhat subdivision ang kanglong college opik lo bohi tame provincialized college hi hum vet la bangke thono bi college no asil ladak tame ke Charlie bangke arts stream vet si itum kidam tang tame Chief Minister han ki PM memorandum ta tok pamikalo tapi non Karbiang Long Chief afata nu pamikalo la pini nitum briefly nitum cingkilong lo la pen alang litame nitum halang ci chakon lo je la bang so isu bang serious pik lo po pineng aning kanang bong si
Harukat subdivision ng Kanglong, Science and Commerce Stream ke Charlie awas sai PF ku selang dengan pudulo la sila support ban itu Harukat Regional Council ke SYC pen akhai Dr. Tuliram Rohang Phanak dum churupik lo Bangso puchat KSYC Haurakat Regional Council atum CM Dr. Tuliram Ronghang Phan Kachuro lam thesi tami chepaklang pon. Nasi Karbianglong Chief akhai Dr. Tuliram Rohang tami chaklo Harukat subdivision ng Kanglong thono bikole shalong mangke pining ang bong alang li Science and Commerce Stream kangpuji phanalang li mane chisik pon tang lo. Si tum kado we Harukat subdivision along kito lo Charlie ari sui jang thana ningarong me melam lo lapen thono bikole shalong kitam tang bangsuri sisu se asde tum aphan daga men pachi thablong abar sai pidat lo lapen da faculty bang komre lastame la faculty bang tame non lang li faculty tame papa je phan lang li lahai lama chingkilong lo balang li claim pu pusi ni tum han lam chang pidulo Dok Moka pen Sem Singing Ti Karbianglong live. Balipathar Police Station ke parlo khakra nanalong kidamtang wo signify inquiry sir ke barni arni kang sampor phai troxira achiti malom raikom sai khiatum keton kelang asai ke deng pona hut ihum night super bus along pen drugs ke neptun long bangso keton kelang asai ke deng pona hut ihum night super bus registration number AR09A 4784 along kirikakuru ahut hompli sabuna hom ke thap along pen kaddu kawe gram pli kebra troxy a heroin drugs nepon long cheklo bangso asai long inut karli tang sumon do hatia asopo hirak jyoti di hatia arta ningkan inkoida troxy tinsukia district kakapathar lakha isi harudian gaon asor pusi pangthek pon pen raikom sai khiatu nep ingnang pon cheklo birta ke long do na tengke labangso heroin tinsukia ahawar along ke ponji aphansi kachisik pusi birta long dun labangso keton kelang asai along balipathar osi Dipen Borua lapen choka maratum chelangsi bangso asai deng ponlo lapen kilong pon araki hormuke do anta kilang chari jiaphan bokajan SDPO John Das pen chepari deng ponlo bokajan pen anantirang Karbianglong live tangte pini prime time berta ke lapo ansi kang tonik lo